iyo. Ang mga judges ni Digdi, naon si Kuya Mike. Sa Mike- mahilig mo baga magsulat. School head yan. Si Boy. Oo. Oo, bilang sarong maestro, principal, taga-dap-dap, siya saro sa board of judges. Aha. So saro ni man na judge, so teacher in charge mo yun sa buyuan. Taga-dap-dap man ini. Aha. Yeah, and then, so sarong maestro ni sa dap-dap na iyo man ang Filipino Teacher. teacher, Oh. iyo man tabi ang saro kan judges ni. So bali, tulos sinda. And apera kitong pagsulat kanto na, igwa mag-separate na criteria so pagbigkas. Special award ini. So pagbigkas 30%, so tinig 30%, so kumpas 20%, so expression 10%, at pangkalatang presentasyon 10%, for a total of 100%. Yeah, magayonon. Naramdaman ko lamang ito kang kapanahonan mi. Kami ka ito IBP pag may buwan ng wika. May kang kami ka ito, may tumagang son ito, balagtasan. Naramdaman mo ka ito. Iyo. Kan mga panahon. So ano pwedeng pagsulat at pagbigas? Harong dakulang tabang ini sa pag-develop nin kaisipan kan sa tuyang mga kakian. Pala nang pag-abot sa tuyang national language. Iyo tabi, oo. Paano po nito IBP na isipan ini nagibon sa barangay? Nagbaba na lang sa isip ko, ito para isip ko, anong waray na activity para sa mga kakian? Considering na nagagigita si sobrang 2 taon na pandemya, stay at home sinda, kulangan nila sa pagklase, nagagigita face-to-face, and aram taman mag-influensya kan social media. Na mga kakian, engage na sinda, tutok na sinda sa mga Facebook, sa mga cellphone. So, saro siguro ini kang naisip ko nga na i-divert ang kailang attention na may mga, I'm sure na ikaw mga akin hindi mabutwa iyo na magkakaigwang interest sa culture in art.